Jadi tamakan tanah Apak. Ah, ya. Baa kok bamakan tanahnyo? Ndak ado lah makan lah. Ndak bao. Ndak ado nyo makan tanah Apak. Ndak bao, kacuik. Babao. Hancang ko siko, ah. Ah, tu. Jan sasak lai. Ani dah. Maksud lah. Beko ni bayar iko lah mana? Kacik gaek den siko, ceknyo. Jadi dah barubah. Mangana lauik yang mancang. Oh. Baco ado lah. Amak punyo kan. Ah, cukuik, Pak. Ndak bateh, ndak banda ko tanah, Pak. Ndak, iko ka sampai kamari, Pak, ko. Tapi iyo, Pak, harus dimakan itu, Stek. Kalau ndak, ndak masuak oto, masuak oto kan masuak bahan. Ah, bisa untuak jalan oto masuak bahan siko. Yo. Berarti pas tibo di siko, jumlahnyo 8082 meter. Yo. Di baliak banda ko 2 meter tapakai ko. Yo, tanah awak 2 meter. Jadi 8002 meter. Pasang talpak, di kapek talpak. Jadi, ah, ya. Ya, ya. Nah, di pas oto dia masuak bahan ko siko. Tapi kalau ndak Apak leba ka situ agak 2 meter, oto masuak bahan, Pak, ndak bisa doh siko. Ah, yo, di situ, iyo pas di bawah situ 8002 meter. Ya, Pak. 82.002 meter, ya. Ya, ya. Ya. Nan awak balian patang kan 8000 pas baru. 8000 pas, Pak. 8000. Ditambah 2 meter, Pak. Jadi, nan 2 meter ko dietong juo. Itu etong apo sajo, Pak? Ndak ado toleransi. Ndak ado apo. Lah 8000 ambo mambali tanah Apak, ndak ado, Pak, ndak dapek. Ndak, tu bisa tu, Pak. Jadi tibo di apo, Pak, urang bali goreng, bali 10 tambah 2. Ndak. Seandainyo Apak tambah se 2 meter ko, Pak. Ndak, beko tu nanti, itu carito beko tu, Pak. Dan itu nan masalah. Jadi, bara ambo, Mek? Pokok. Bang, macam-macam tanah ndak batanyo, no, Pak. Di siko pas pancangan, Pak, Pak, Pak. Ndak itu maksud den tu. Ya. Kalau mamancang ko sapadan urang imbau tu mambali RT, ndak dapek kaba. Yo, macam pancang, ndak ko lah sah tanah dari, mah. Ko lah dari dulu mah, ko lah dari dulu mah. Ko lah dari dulu mah, ndak bisa diasak-asak doh. Ko nak, ko lah sah, ko lah sah. Nyo Pak ko mah dulu, Pak, ko nyo lah. Ndak, tak gitu betul dah. Batanyo ka den dulu. Ade lah gaek bara umua dah. 50. 50. Ade lah 80. Pak, awalnyo baa masalah, Pak? Ndak, ko tanah sah tanah awak. Tapi yo, tibo urang ko, nyo ado tanah tamakan 2 meter se. Iyo, iyo. Jadi, ah, nyo bitu. Bapak. Kalau awak ka manjua, sapadan musti mangatahui jo mambali. Waden sapadan juang den mah. Yo malah surang sapadan, pokok lah dia pancal tibo pulpen. Yo, ndak tahu. Jadi, baa sabananyo, baa tanah Apak, baa? Nyo makan? Nyo makan. Baa kok baa makan tanah, yo? Baa makan, dek ko, ha. Dia lah makan, tang, dia lah makan. Ndak ado nyo makan tanah Apak. Ndak makan nasi doh. Tabao. Tabao tanah ka nyiak. Nan tanah mat ko kateh. Jadi tamakan tanah Apak. Ah, iyo. Baa kok bamakan tanahnyo? Ndak ado makan lah. Tabao. Ndak ado nyo makan tanah Apak. Tabao, kacuik. Babao. Hancang ko siko, ah. Ah, tu. Jan sasak lai. Ani dah. Maksud lah. Lah, bak siko pancang den ado doh. Jadi lah beres urang di pulpen lah, ko salasai lah ado doh. Di siko-siko lah. Yo, yo. Di baa tanah nan tabao ko baa caro, eh? Eh, ma tahu ni, ma tahu ni masalah tu. Jadi kini ko tanah Apak tabao. Tabao. Baa kok babao? Ma ado nan bao doh, tingga ado nyo bao, ado nyo bao doh. Nah, tamakan. Amuah tu lah, Mat. Nah, amuah lah. Ado tamakan tanah. Ndak ado, ndak ado nyo makan tanah Apak. Jadi kalau ado bao tanah. Cubolah Apak saan panjang tu. Jadi, mukasuik, cubo Apak saan panjang tu. Mukasuiknyo tapakai tanah Apak. Ah, iyo. Bara meter, Pak? Tapi kalau untuak jalan, Pak, tu lagi jalan. Iyo, iyo. Apak kan masuak bahan bangunan, kan? Paralu 2 meter lai. Iyo, 2 meter lai. Yo, cubolah sak, jan lah sak panjang tu. Kalau cocok, Pak, yo. Ndak batua doh, Pak. Ambo ndak mungkin lo batangka Apak, yo. Ambo kan sabagai pambali, ambo pun cari nan nyaman, gitu kan. Yo. Ndak batua doh, awak minta tolong RT setempat. Pailah, selalu RT tu lo, Pak, baduo awak RT tu. Ndak, ambo tu ndak tahu Pak RT tu, warga setempat tahu. Tolong Pak telepon Pak RT. Nan Apak ndak ambo salah doh. Ndak, iyo, Pak, iyo, Pak. Baa tanah ambo nan tabao, baa caro. Iyo, iyo. Baa caro. Iyo, iyo, iyo. Ha, barai sabalah lambok tu baru. Ah, iyo. Kalau ndak masuak aia dulu supayo lambok. Awak dapek pitih ka jua, ndak ko Apak ko maleh. Iyo. Iyo. Ah, awak dapek pitih. Ndak batua doh, ndak masuak aia dulu, buliah lambok tanah ko. Masuak aia dulu. Masuak aia dulu. Ndak bisa siang malam. Ko tanah ko jan diacak panjang ko. Ah, ndak batua doh, Pak. Ah, telepon sajo RT bia apo. Telepon RT lah, dia, dia telepon lah RT, Pak. Cari Pak RT dulu. Ndak mungkin lah. Cari rumahnyo, rumah rakeknyo. Ndak, ambo tunggu sajo di kantua ko, telepon lah RT. Ambo ko kalau apo ko. Ambo kantua di muko tu. Ko ndak kan lah banyak rumah ambo buek ko. Ko ciek duo tigo salapan rumah ambo buek. Tingga iko sajo, Pak. Awak ko nyo mau pitih, den ndak. Ah, ambo telepon lah Pak RT yo. Ambo tunggu sajo ko. Jadi, Pak, di, Pak. Pokok bana ko beres, Pak. Jadi pancang ko lah sah siko, jan sasak yo. Kecek sia ko sah siko? Kecek den lah. Den lah, jadi developer, masalah mana kena pancang. Namo lah, Mat. Namo baa lo? Namo. Nah, ambo lah, Mat. Pantang ko siko tagak. Yo, ngana siko, ko lah sah siko mah. Ayam ngecek tabao tanah den. Ndak ado ka tanah, ndak ado tanah sia ambo, den ndak ado ambo tanah doh. Beko den bayar iko lah, Mat. Ayo, jan lah, Pak, jan lah. Ah, tunggu lah, telepon Pak RT lo. Oh. Halo. Assalamualaikum, Pak RT, mari lah. Pak RT. Kok kami basangketo di siko, Pak RT, ah? Lah, Pak RT, tolong capek, Pak RT. Siko lah tanah den cak lai. Lah, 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 lah. Lah. Ndak liu sinan pancang den. Nah, amun aman. Nah, baut. Kan duduak masalah. Den telepon Pak RT lo, jan tangah, Pak, siko. Tunggu, Pak, sinan tu. Nan tabao ko, Pak. Duduak nan tabao ko dulu. Assalamualaikum, Pak RT. Assalamualaikum. Pak RT. Salam. Amat. Ado paralu saketek, Pak RT, tu, Pak RT, siko, Pak RT, ado paralu saketek. Ko rumah den mah? Ndak, bialah den apo nak baro, kono saketek, Pak RT. Apo? Iko ado masalah di apo, Cak. Di KN ko basangka den lah. Tolong Pak RT salasaian saketek lah. Amaik masalah ma ko? Kan developer kan ambiak perumahan. Ha. Jadi ado tanah labiah. Ah, itu nyo sakarang den di pakai ko den. Masalah perumahan tanah balabiah. Alah ado masalah, Maik, mereka baru tahu jo Pak RT. Yo, yo. Asal lamo ko ndak tahu jo Pak RT lah. Yo, kasan patang ko kalian, KN kalian nak baitu mangibu-ngibu. Kini nyo manjarengeh den, tolong nak Pak RT salasaian di lapang awak saketek. Mano den ka Pak RT ah? Salamo ko aniang se. Tu baa kini tu? Itu kami sadang, nyo tunggu di apo mah di apo mah di tangah sawah tu kini. Manangan pancang tu, baa caro pancang ko salasai doh, tolong Pak RT den. Mano den lah? Ndak bisa model itu, developer mah. Beko sabanta lai tibo mah. Dia lah telepon. Amaik telepon lah nyo, Amaik telepon lah nyo. Ndak amu salasai dek Amaik model itu tu. Amaik panjago gawang nyo. Assalamualaikum. Ah, Pak developer, awak di rumah Pak RT, kamarilah Pak RT lah. Jadi salasai di Pak RT sanang, awak sanang. Ndak bisa, Cak. Ndak bisa, lah, lah. Lah, awak tunggu siko di rumah Pak RT. Lah. Assalamualaikum. Ndak bisa salasai, jadi nyo. Ndak, nyo tu ndak lamo doh. Nyo lamo, nyo tau beres kalau urang tu. Developer nyo tau beres. Ah, jadi nyo tu je lah, mau pendarah lo, pendarah lo beko di sinan awak. Assalamualaikum. Ah, aku nyo developer Pak RT. Waalaikumsalam. Ah, ko apo, Pak RT? Iko Amaik mangadu, Apak yang anu developer sinan. Yo. Oh, jadi tanah ko nyo baa kecek tadi? Yo, balabiah 2 meter, oh, acang di tinju gugat, di apo ko, di kapak kain ko. Ko tanah den je basengkang kami sinan. Developer nyo payah lah nak amuah tu. Ambo sabagai developer, baa ka baa, ambo tu mangetengah lo masalah urang ko. Yo. Nan kecek Pak KN jolong balebat tanah, nyo kan batangka ko. Ang tamakan tanah den. Ambo tanyo lai iko, ndak ado nyo makan tanah. Ndak ado makan doh. Ang baok tanah den, ambo tanyo iko, ndak ado nyo baok. Jadi paniang bingung ambo. Jadi Apak sabagai developer kini ko, apo pandapek Apak? Tu ambo tanyo sabalun ambo tinjau lo ka lapangan. Itu nan ambo bingung, Pak. Nan nyo batangka baduo masalah makan tanah. Nan ambo tanyo, jiko nyo ndak ado makan tanah. Ya. Ado makan tanahnyo? Ndak. Ha. Maambiak tanahnyo ado? Ndak lo doh. Ah, cinyo ado ang baok tanah den 2 meter. Ado baok tanah. Berarti ribut se mano? Ribut se, ya, di Jadi, sehinggo ambo, Pak, sabagai developer, ambo tu berjiwa besar. Ya. Ambo tu ndak mungkin nyo ribut, ambo ribut tu ndak mungkin. Ya. Ambo carilah solusi, ndak betul doh, Pak. Di ateh langik ado langik, ya, di ateh aia ado sungai, nak. Ya. Ah, carilah Pak RT ka tangahi masyarakat ko malalui Pak RT. Ya. Nyo ado tangahi sinan? Ado tangahi banda, banda ketek. Jadi, teleponlah Pak RT, beko awak salasaian masalah ko sacaro kekeluargaan. Ya. Jadi, kini kan lah tibo mah Pak RT, lah tibo lah ambo. Ya. Jadi, itulah masalah yang ambo tarang ka Pak RT, tolong Pak RT salasaian. Ah, dulu lah, Maik, ka lapang lu. Lah, tunggu lapang nah. Maksudnyo, nyo ka lapang tu ko bacakak, nyo ko dalam je, Pak. Masa kadang masalah awak, main kapak, main golok, nyo tu ko, tu awak yang tembau. Yo, pandai-pandai Amaik se lah, Amaik mudo, nyo se lah gaek. Jadilah. Mari tu. Wah, tunggu se di, lah, tolong. Yo, kan tu mau tanyo apo solusinyo dari urang, anu, beko developer kan. Jadilah, Pak RT, emosi, Pak RT. Ayo. Yalah. Assalamualaikum. Salam. Oh, berarti nyo yang di lapangan, Mak, ya? Nyo di lapangan baduo tadi. Ambo kan maambiak tanahnyo 8.000. Ya. Kalau ambiak tanahnyo 8.000 untuk Apak ambiak lah tanah rinyo 8.000. 8.000 meter. Kama Apak baok? Ndak, 8.000 meter ambo pi ambiak perumahan. Oh, sinan. Ambiak perumahan. Oh, baambiak tanah ko ndak babaok? Ndak, babali tanahnyo untuk ambiak perumahan. Sakarano ambo lah didesak konsumen, Pak. Iyo, kan lah ado rumah contoh duo buah tu. Oh, tu apak developer apak tu? Yang sabalah timur tu kan ado duo buah yang siap tu, tipe 46 lah. Iyo, iyo, iyo. 46, Ciek 86. Tipe? 86. 86. Jo 46. 08, 08 ko lun siap lai. Oh, nan 08 ko lun siap lai. Lun siap lai. Jadi nan ka ambo bangun, ambo lah didesak konsumen. Harus segera mungkin dalam 3 bulan ko, Pak, perumahan ambo ko. Berarti hambatan dek tanah Pak Kain ko mah, ya? Jadi ambo baa ka baa minta tolong jo Pak, karano lingkuang ko tu Apak yang manguasai. Ha. Eh, bisa, insya Allah lah. Apo se pun persoalan, baik pun masalah jawi di siko ko, urang nikah, urang, anu, carai jo laki, siko tu macam tu ambo je tu. Itu memanglah tugas RT mah. Ya. Ambo lah pernah lo dulu mah, Pak. Sebenarnyo kalau dihitung-hitung RT, Apak. Kalau dihitung RT siko ko ciek kelurahan banyak yo tu. Ndak, mukasuik ambo, jabatan RT Apak ko kalau di Indonesia nomor 7 jabatan Apak. Iya, iya. Nomor 7 jabatan. Baa kok nomor 7? Nomor 1 presiden. Iya. Nomor 2 gubernur. Nomor 3 wali kota. Iya. Nomor 4 camat. Nomor 5 lurah. Iya. 6 RW. Nomor 7 penjabat Apak di Indonesia. Berarti ambo tu masuk tempat negara. Penjabat negara nan katujuah. Iya. Itu mangko salasai se masalah ko dek ambo. Ah, ya, jadi tugas Apak menyelesaikan masyarakat. Iya. Jadi ambo sebagai developer tu mencari di ma nan ka aman. Iya. Ah, ambo sebagai developer, ambo kan agak konsumen lo ko. Iya, di ma nan ka aman tu. Sebab pengembangan ambo iko siap 8.000 ko, dulu 7.000 lai konsumen lah masuk. Nan ka Apak ambiak tanah ko. Jadi, Pak, ambo kan ndak lo banyak carito bana. Ambo, iyo, ambo sarah lo ka Apak. Iya. Apak caliak. Iyo, kok ado kacomato dalam. Ndak kacomato ko, Pak. Iyo, di ma nan lancar se ndak, Pak? Jadi, ambo kan, apo tadi? Oh, tas rancak model, eh. Model baru tas, di ma nan ka nyaman kan. Ah, ko pandai-pandai Apak se lah di lapangan. Itu. Kan, Pak, itu, Pak, ndak, itu jan pan orang itu kan kareh. Itu masalah itulah karajo ambo. Awak sebagai Pak RT ko, awak tantu harus netral. Itu salasai dek ambo, jan ragu lo Pak lai. Di ma nan ka lunak. Itulah karajo ambo tu mah, jan ragu lo Pak. Pokok Apak mau sanang se lah. Lah, ambo tahu barasiah se ko di ma. Ko dibahas supayo aman se. Supayo nyaman gitu. Iyo, ambo tarimo, Pak. Iyo lah, ambo supayo lancar lo karajo. Iyo, ambo tarimo jadi. Beko ambo salasaian. Jadi. Ambo turuik amaik ka lapangan. Jadi, Pak. Di ma tu Apak latakan? Ah, tu ambo di lua. Ah, iyo, jadi elok jalan. Jadi, iyo. Ha, tarimo kasih banyak. Beko ambo urus. Ambo berharap bana. Ambo urus beko. Salasai, sampai salasai ambo urus. Alhamdulillah. Di ma karajo ko nan ka aman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko, waduh, saluruah rasaki. Aman dek awak ko tu mah. Jan ragu lo lai. Ambo tinjau lah ka sinan dulu. Baik ko lo diasak, ko lah jaleh siko ah. Ko jaleh siko ko mah. Eh, Mat. Ndak mangecek sapatah kato ka nan gaek ko dah. Iko lah kecek nan gaek dah lah siko pancang. Kecek nan gaek, samo gadang nan gaek tu. Alo lai pancang ko lah duo siko ko mah. Dia lah siko. Dia lah cacak ko dah bayar siko ko, Mat. Indak, iko urang developer tu nyo mintak jalan. Ndak tantu dek den doh. Yo sasuatu masalah ko disalasaian. Kalau tantu ang panjang-panjang deh. Amak ang nyo ka. Ba, manga? Manga, Bang? Pak RT ka? Ya. Ya. Di tanah tu jalan tapakai 2 meter. Kecek nan gaek tu siko, cek eh. Oh, kecek urang developer. Kecek urang developer. Indak, kecek awak, iyo siko tanah awak. Kecek inyo, kecek inyo. Oh, di tabaok tanah, Bang. Iyo, ko ha, ko ni ah. Di ko untuak jalan ko? Iyo. Manga lo iko jadi masalah. Nanu se lah, pandai-pandai se lah. Ndak, nan pokok e ni. Ndak bisa doh. Kecek gaek den siko, cek nyo. Jadi dah barubah. Manga lauik yang mancang. Oh. Batu aro lah. Tanah ko punyo milik tantu dah. Utak dah tu. Oh, dia anu, bayar iko lah. Anu se lah, Bang, manga lo iko. Ado. Manga lo iko jadi anuan. Ndak, pokok e nan tanah ko tatap siko pancang ni lah. Yo, tatap, tatap lah. Dia ndak lah ko mundur. Iyo, Amak indak lo mangecek. Indak mangecek. Indak mangecek. Ya. Mangecek stek banyak. Kaba-kaba caro iko ko masalah ko kecil baru. Ya. Untuk jalan. Iya. Ah, ya. Untuk jalan ko ni nagih dia mah. Iya. Alah, dia dah bahas pecah siko sekarang. Nah, bahas. Kalau acak ke jalan. Iya. Acak. Ah, acak kan sinan. Kan lancar jalan. Ah. Amak ndak pandai. Caro tu ndak pandai. Ndak pandai. Iya, jadi, jadi. Iko kalau anu, Abang, ah. Asa anu se lah. Ya. Ah. Aman lah. Ya, Pak Amat nak pandai caro. Ko Pak RT ni. Nyo ko mamak poluari, jadi ambo RT, ambo lah tahu sia. Nyo kan bantu amak anu lain ni, tolong nyo kan nyo bantu. Yo, tantu yo tanah nyo, nyo mamak poluari mah. Ko ni RT siko, ah. Bisuak ambo kamari rencana alek mah, anu, tunggu rumah, ya. Ah, iya. Ya. Ya, ado, ya, ya. Aing, ado mah tanang tu mah. Alah, anu pancang lah, Mak. Nah, pancang lah, Mak. Mak tu ka Cina tu ka mana? Lah, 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 aman tu mah. Lah, aman, Mak. Lah, Mak. Ko indak. Yo. Apo se pun persoalan ujuang-ujuang pitih. Ko tanah developer. Urang lawik, urang sertifikat. Ko baru tanah developer lah nyo bali. Indak yo salasai. Untuang lai capek lo kain ko reda tadi, den merah ko, ko mah. Balai banyak siso lai. Salasai jo dek iko juo.